ita hotu iha planus, projetu, tujuan iha ita-nia moris. I ha'u sente ha'u-nia fuan hodi ko'alia kona-ba mudansa. Nu'udar mudansa, irmaun sira, wainhira akontese mudansa iha ita-nia moris, dala barak ita sente kontente, maibé dala barak mós ita hanesan hanoin barak, preokupa, no dala ruma mós ita tanis. Wainhira ita iha mudansa, hatudu katak Maromak hakarak bolu ita, Jeremias, ba buat foun. Maromak hakarak fó mai ita buat foun. Perguntas maka ne'e: ita preparadu ba mudansa ka lae? Tanba mudansa bele akontese derrepente de'it. Mudansa bele akontese fulan oin mai, ka tinan oin mai. Maibé wainhira akontese, apakah ha'u no ita-boot sira prontu ba mudansa ka lae? Ha'u hili testu ida ba ita-nia reflesaun iha Roma, kapítulu 12, versíkulu 1 no mós versíkulu 2. Ha'u tau versíkulu 1 no versíkulu 2 ba ita-nia reflesaun. Iha Romanu, kapítulu 12, versíkulu 1 no versíkulu 2, Na'i Maromak ninia liafuan ko'alia hanesan ne'e: Nune'e ha'u husu imi, maun-alin sira, tanba Maromak nia laran luak, atu fó imi-nia isin nu'udar sakrifísiu moris nian, ne'ebé santu, no Maromak bele simu. Ida-ne'e maka imi-nia ministériu espirituál nian. Versíkulu kedua, versíkulu 2 dehan: Keta halo tuir mundu ne'e, maibé troka imi-nia saida? Imi-nia hahalok liuhusi hanoin foun. Liuhusi saida? Hanoin foun. Dala ida tan, hanoin foun. Atu nune'e imi bele hili dalan ne'ebé tuir Maromak nia hakarak, ne'ebé di'ak no perfeitu no Maromak bele simu. Maun-alin doben sira, mudansa hotu-hotu mosu deskonfortu, ou mosu difikuldades. Mudansa hotu-hotu, ou wainhira akontese mudansa iha ita-nia moris, ita sente dala barak ne'e hanesan hanoin barak. Mudansa bele akontese iha ita-nia moris espirituál, bele akontese iha ita-nia moris sentimentál, bele akontese iha ita-nia família, bele akontese iha ita-nia eskola, bele akontese mós iha finansas. Maibé wainhira iha mudansa, dala barak ita sente preokupa barak, ou ita hanoin barak. Mudansa, irmaun doben sira, ou hodi ita-boot sira, ou hodi ita hotu iha no sente no haree mudansas. Versíkulu 12 husi parte kedua, Bíblia dehan hanoin foun. Entaun, mudansas, ou se ita-boot sira hakarak mudansa, tenke hahú saida? Husi laran. I wainhira Bíblia uza liafuan hanoin foun, Bíblia hakarak hanorin ita hodi iha hanoin ne'ebé loloos, hanoin ne'ebé loos. Wainhira ha'u no ita-boot sira aplika ba mudansa, ou hakarak iha mudansa, se pastór prega dala barak, ou se ita rona pregasaun dala barak, maibé se ita-boot sira foti desizaun hodi lakohi mudansa, nein ema ida bele muda ita-boot sira. Mudansa akontese ho desizaun ita-boot sira-nian. Ou mudansa bele akontese desizaun ita hotu nian. Wainhira ha'u no ita-boot sira foti desizaun ba mudansas, ne'e mudansas akontese. I hanesan ha'u ko'alia, mudansa la loos, la'ós muda de'it buat ne'ebé ita toman ona. Ida-ne'e mós di'ak, maibé mudansa loloos komesa iha ne'ebé? Husi laran. Mudansa ita só bele haree iha li'ur, wainhira ita-boot sira, ou ita hotu, muda husi laran. Iha versíkulu 2 Bíblia dehan, muda ita-nia hanoin. Maromak lakohi hadi'a de'it buat ne'ebé tuan ona. Nia hakarak transforma. Maibé ha'u repete fila fali katak hodi iha transformasaun, se la ho renovasaun ba hanoin, la iha transformasaun. Se ita la muda ita-nia hanoin. Tanba primeiru ita hanoin, depois ita sente. Entaun, wainhira ita hanoin, wainhira ita muda ita-nia hanoin, komesa mosu transformasaun husi laran ba li'ur. Ezemplu balu mak ita-boot sira bele hatene kona-ba ida-ne'e maka Jacó. Iha Kejadian kapítulu 24, 15, 16. Ko'alia uitoan kona-ba Jacó ninia hahalok. Ema ida ne'ebé ke lohidór. Ema ida ne'ebé ke gosta aproveita vantajens. Bíblia dehan katak ninia maun naran Esaú mai husi fatin ida, hamlaha loos, kole loos, i nia husu, alin Jacó, fó lai hahán uitoan mai ha'u. I alin Jacó ne'e nia dehan ha'u bele fó, maibé ó tenke entrega mai ha'u direitu ne'ebé ó iha nu'udar maun. Se ó entrega mai ha'u direitu ne'e, com certeza ha'u sei ajuda ó. Prontu, akontese katak maun Esaú entrega ninia direitu nu'udar maun ba nia alin, mosu problema boot. Entaun ita haree katak husi Jacó ne'ebé ninia hahalok ne'ebé la di'ak, wainhira nia muda ninia hanoin, Bíblia dehan katak maka mosu transformasaun. Bíblia mós ko'alia kona-ba Saul, ou Saulo, ne'ebé ema ida ne'ebé persegidór, persege Maromak, ou persege Maromak ninia atan sira, persege Maromak ninia povu sira. To'o tempu ne'ebé ke nia rona, halo meditasi kona-ba Maromak ninia liafuan, Bíblia dehan katak nia hetan transformasaun. Iha João kapítulu 8, versíkulu 32, Bíblia dehan wainhira ita hatene lia-loos, lia-loos maka sei halo ita sai livre. Dala barak ita la livre, ou dala barak ita sai atan ba buat ne'ebé ke ita hanoin maka loos, maibé afinál la loos. Paulo nia persege maka'as Maromak ninia povu, ou Saul persege maka'as Maromak ninia povu. To'o tempu ida ne'ebé ke nia iha enkontru ida ho Jesus, i nia muda ninia hanoin. Muda ninia hanoin. Wainhira muda ninia hanoin, Bíblia dehan katak mosu mudansa. Mosu transformasaun iha ninia moris. Iha mós ida tan ema ida naran Gideão, ou Gideon. Gideão ema ida-ne'e Bíblia dehan katak nia hela iha suku ida ne'ebé ki'ik loos. Suku ida ne'ebé ema despreza. Suku ida ema ne'ebé hanesan ema la fó valór. To'o derrepente mosu anju Maromak nian iha ninia oin ne'ebé ko'alia ba nia no dehan: Gideão, ó ema ne'ebé folin aas ba Maromak. I nia dehan: Oinsá mak ha'u folin aas, oinsá mak ha'u iha valór, se ema despreza ha'u, se ema la liga ha'u? Iha ita-nia tempu agora daudaun, iha ema barak ne'ebé soe liafuan ne'ebé hanesan la di'ak. ne'ebé dehan: Ó feto ne'ebé la di'ak, ka ó mane ne'ebé la di'ak, ka ó mane ne'ebé baruk-teen, ka ó feto ne'ebé aat. I ema kaer liafuan sira-ne'e. I wainhira sira kaer liafuan sira-ne'e negativu, liafuan sira-ne'e fo'er, sira aplika ba sira-nia fuan laran. I sira hanoin tebes, ha'u ema hanesan ne'e. Povu Maromak nian, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Na'i Maromak ninia liafuan hatete mai ita iha João 3:16. Maromak haruka ninia Oan doben mane mesak naran saida, igreja? Jesus. I Jesus mai hodi salva. Jesus mai hodi kura. Jesus mai hodi fó liberdade mai ita. Nune'e, la importa ita-nia situasaun, se ita ema riku, se ita ema kiak, se ita ema mutin, se ita ema saida, diferente, se ita ema ne'ebé, la importa, Maromak hadomi ita. La importa saida maka ema hanoin kontra ita, ou ema ne'ebé ko'alia kontra ita. Importante maka ita-boot sira tenke hatene, Maromak hadomi ita. Ita folin aas ba Maromak. Nune'e transformasaun, mudansa tenke akontese uluk iha ha'u. Ha'u maka tenke muda ha'u-nia hanoin. Perguntas maka ida-ne'e: ha'u prontu ba mudansa ka lae? Ha'u hakarak iha mudansa ka lae? Husu to'ok ba ó-nia maluk. Ó prontu ba mudansa ka lae? Mudansa akontese husi laran. Dala ruma ita haree ita-nia maun, ita-nia biin, alin. Ema ne'ebé tuur besik ita, ita haree nia hatais bonitu, hatais bonita. Maibé oinsá ninia hanoin? Nia iha hanoin foun ka lae? Mudansas akontese iha ita-nia hanoin. Se ita hakribi ita-nia an, se ita hatún ita-nia an, se ita la fó folin ba ita-nia an, susar hodi ema muda ita. Ha'u bele rona amen? Amen. Depois tuirmai, irmaun doben sira, haree to'ok ida-ne'e. Mudansa, hodi ita hetan mudansa, ita tenke saida, igreja? Tenke saida? Brani. Ita presiza brani. La'ós ema kualkér ne'ebé prontu ba mudansa. La'ós fasil atu muda. Rona, dala ida tan. La'ós fasil atu muda. Iha Josué kapítulu 1, versíkulu 9. Bíblia dehan katak wainhira Josué ninia pastór, Josué ninia pai espirituál, Josué ninia líder espirituál, naran Moisés, mate. Josué hanoin barak. Josué preokupa barak. Se iha ita-nia tempu, Josué karik nia stress maka'as. Maibé Maromak ko'alia ho Josué no dehan: Josué, agora tempu para mudansa. Ok, loos ona, ó-nia pai espirituál, ó-nia aman espirituál, ó-nia líder espirituál, ha'u bolu ona, ó bele tanis, ó bele moris iha tempu ne'ebé saida, lutu, ó bele hanesan sente triste, maibé to'o ona, agora tempu para mudansa. I Maromak ko'alia ba Josué, nia uza liafuan saida? Sai forte no aten-brani. Maromak rasik enkoraja Josué. Josué, Moisés maka la iha ona. Moisés maka ha'u hasai, ha'u bolu Moisés, ó sei iha. Nune'e, prepara an ba saida? Mudansa, Josué. Ita presiza sai husi ita-boot nia zona de conforto. Dala ida tan. Ita tenke sai husi fatin ne'ebé ita toman ona hodi hetan mudansa. Pastór, ha'u toman ona ha'u-nia office. Iha ona AC. Fatin kapás, ha'u tuur di'ak, buat hotu ne'e di'ak. Se ita hakarak hetan buat ne'ebé kapás liu, ou furak liu, ita tenke prontu para saida? Mudansa. Se ita la foti desizaun ba mudansa, fatin ne'ebé ita iha sai fatin ne'ebé hakmatek. Ita sei toman ho buat ne'e tama tinan sai tinan i sai hanesan baibain. Lembra dala ida tan, igreja. Wainhira ita foti desizaun ba mudansa, ita sente todan uitoan. Ita sente preokupa uitoan, maibé importante ita prepara an ba mudansa. Dehan ba ó-nia maluk, importante ita prepara an ba mudansa. Ema barak lakohi mudansa, ou ema barak sira hakarak mudansa, só ke sira sente, irmã Mia, sira sente ta'uk. Sira dehan ba sira-nia an rasik, ha'u labele, ha'u forsa la iha, ha'u ladún matenek, ha'u kapasidade la iha, ha'u saida, ha'u ladún valór, ema ladún. Ema rasik komesa hatún ninia an rasik, i mosu sentimentu ida ne'ebé ema hotu iha. Ta'uk. I wainhira mosu oportunidade atu nia foti desizaun, nia la bá, tanba nia sente ta'uk. I ta'uk, sentimentu ida-ne'e se ita la domina, bele nakfila ba pániku. Pániku. I ha'u hakerek iha ne'e, irmaun doben sira, mai ita lee hamutuk, importante. Ida ne'ebé ta'uk atu muda, nunka moris buat foun husi Maromak. Mai ita lee hamutuk dala ida tan. Ida ne'ebé ta'uk atu muda, nunka moris buat foun husi Maromak. Se ha'u hakarak simu husi Na'i Maromak buat foun, buat furak, buat kapás, buat ne'ebé luar biasa, ha'u tenke preparadu ba saida? Mudansa. Importante ita akontese. Apóstolu São Paulo uluk nia ko'alia, nia dehan uluk ha'u hanesan labarik. Nu'udar labarik, ha'u halimar hanesan labarik. Ha'u konta istória hanesan labarik. Ha'u ko'alia hanesan labarik. Maibé agora ha'u ema boot. Entaun ha'u labele ko'alia hanesan labarik. Joven ne'ebé ke hakarak kaben, wainhira klosan, namora. Maibé wainhira kaben, ninia moris labele sai hanesan uluk. Nia tenke preparadu ba mudansa. Mudansa hanesan ha'u dehan, jera deskonfortu. Ita klosan, ita la'o bá-mai, simu ita-nia osan, gasta konforme ita hanoin, konforme ita hakarak. Maibé wainhira harii família, wainhira kaben, hakarak ka lakohi, gosta ka la gosta, tenke fó-hatene ó-nia doben. Doben, ha'u simu osan maka ne'e, oinsá ita gasta, ita presiza halo saida, ida-ne'e agora tenke mudansa. Buat ne'ebé importante, irmaun doben sira, wainhira ita atu halo mudansa, mudansa presiza iha obediénsia. Mudansa presiza iha obediénsia. Presiza iha fiar. Haree to'ok. Iha Kejadian kapítulu 12, wainhira Na'i Maromak ko'alia ba Abraão. Abraão moris iha fatin ida ne'ebé kapás. Nia hela hamutuk ho ninia família sira, ho ninia parente sira. Bíblia dehan katak Abraão ne'e riku loos. Derrepente nia rona Abraão. Abraão, ou Abrão, sai husi fatin ne'ebé ó iha. Prepara an, ó ó-nia feen, no buat ne'ebé ó iha, ba fatin ne'ebé ke saida, ha'u sei hatudu ba ó. Abraão molok hodi nia komprende atu ba ne'ebé, nia fiar. Nia fiar saida, pastór? Nia fiar katak, dala se Maromak haruka, Maromak maka responsavel. Se Maromak orienta, nia maka responsavel hodi tau matan, hodi suporta, hodi tulun buat hotu ne'ebé ita presiza. Amen ka lae? Wainhira ita tama ba mudansa, nu'udar ema ita preokupa, ne'e loos duni. Ezemplu ida, ezemplu simples. Alin sira ne'ebé remata eskola, SMP, SMA, iha foho, i agora sira hakarak mai iha Dili, atu estuda universidade, maibé sira preokupa kona-ba finansas, kona-ba hela fatin, kona-ba kolega sira, kolega foun, sé maka sei tau matan ba sira. Preokupasaun sira-ne'e normál. Maibé wainhira ita foti desizaun hodi iha hanoin foun, wainhira ita foti desizaun hodi iha mudansa, ita hatene katak se ita fiar ba Maromak, buat hotu-hotu Maromak responsavel ba ita. Maromak só hakarak maka ita halo tuir ninia liafuan. Balun hakarak haree uluk, depois maka halo tuir. Maibé Maromak servisu iha dalan seluk. Lembra? Maromak bolu Abraão. Abraão, hamriik bá, ba fatin ida ne'ebé ke ha'u sei hatudu ba ó. Maromak seidauk hatudu. Maromak só dehan Abraão, prepara an ba mudansa. Señór, atu ba ne'ebé? Ba mudansa. Maibé ita ema lae. Se Maromak ko'alia ho ita, Newton, prepara an, ha'u sei lori ó ba fatin ida. Ha'u-nia perguntas primeiru ba Maromak, atu ba ne'ebé? Ha'u sei hatudu ba ó, maibé ne'ebé? Bíblia hanorin ita hodi ita fiar. Ha'u hakarak orienta kristaun sira iha momentu ida-ne'e katak prepara an ba Maromak. Prepara an ba Maromak servisu iha ita-nia moris. Prepara an ba mudansa. Ha'u bele rona amen, irmaun sira? Haree to'ok ida-ne'e, irmaun sira. Obediénsia. Wainhira ita halo tuir Maromak nia liafuan, iha transformasaun, iha perdaun. Ema hadook an husi sala. Ema muda kostume sira ne'ebé la di'ak. I ema hakbesik an ba Maromak. Irmaun sira, ita só konsege hetan milagre, ou ita só konsege haree Maromak nia milagre, se ita hakat ba mudansa. Milagre só mosu mai iha ita-nia moris, milagre só akontese iha ita-nia moris se ita prontu hodi tama ba mudansa. Se ita haree iha Primeira João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan, haree to'ok, Primeira João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan: Sira ne'ebé pertense ba Maromak, espíritu aat sira la kona ita. Dala ida tan, Primeira João kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan: Sira ne'ebé pertense ba Maromak nia reinu, diabu sira, espíritu aat sira ne'ebé hale'u ita, nein ida kona ita. Tanba saida? Tanba ita iha protesaun Maromak nian. Amen ka lae, igreja? Wainhira ita iha protesaun Maromak nian, se ha'u prepara an ba mudansa, ha'u hatene ha'u la mesak. Maromak nia anju sira akompaña ha'u. I ha'u gosta ida-ne'e. Wainhira Ita prepara an ba mudansa. Ita mós haree milagre. Maun sira fiar ka lae? Wainhira akontese mudansa iha ita-nia moris, milagre akontese. Iha kedua Koríntius, kapítulu 5, versíkulu 17, Bíblia dehan: Sira ne'ebé hela iha Kristu Jesus sai ema foun. Rona lai, irmaun sira. Maun sira hateke mai ha'u. Ha'u dala barak ha'u rona testemuñu husi kristaun sira, husi Timor, husi nasaun seluk, ne'ebé hetan milagre, ne'ebé hetan kura. Ema tilun-diu, Maromak kura. Ema defisiente matan, Maromak halo nia haree. Ema ne'ebé hanesan la'o ladún di'ak, Maromak halo milagre. Ema ne'ebé moras sai de'it, milagre sira oioin ita rona. Só ke wainhira ita prepara an ba mudansa, ita rasik sei konta ita-nia testemuñu. Wainhira ita foti desizaun hodi iha mudansa, ita agora la'ós rona de'it, ita sei konta ita-nia testemuñu milagre nian. Amen ka lae, irmaun sira? Haree to'ok iha parte ida-ne'e. Moris ne'ebé transformadu maka saida? Testemuñu boot liu. Dala ruma ema ladún haree ita saida, ho kareta foun, ho motór foun, maibé ema haree ita-nia testemuñu. Ema haree ita-nia testemuñu. Ema dehan, maun Johnny agora oin seluk loos. La hanesan uluk. Maromak muda nia, mudansa. Epá, maun Kalisto uluk ne'e, agora Maromak transforma ninia moris. Ema haree ninia moris. Ema haree ita-nia moris, Leo. Ema haree ba ita, Roberto. Maromak komesa uza ita. Ita komesa muda. Agora, irmaun sira, ha'u presiza buka kura iha ne'e. Iha ema ne'ebé tama tinan, sai tinan, tama tinan, sai tinan, tama tinan, sai tinan, la muda. I Pastór Newton, i pastór, nein ema ida iha podér ou iha kbiit atu muda ema. Lembra ha'u ko'alia? Romanos 12, versíkulu 2, hanoin foun prodús hahalok foun. Wainhira ita muda ita-nia hanoin, automatis husi liur sei mosu mudansa. Wainhira ha'u muda, mai ita lee hamutuk ida-ne'e, irmaun sira. Wainhira ha'u muda, ha'u provoka kona-ba asaun Espíritu Santu nian. Wainhira ha'u muda, wainhira ha'u, saida, ha'u transforma ha'u-nia hanoin, ha'u hanesan prova, ou dada, ou provoka Espíritu Santu hodi servisu iha ha'u, hodi uza ha'u. Iha hananu ida, Jeremias, hela iha ha'u, Na'i, hela iha ha'u. Wainhira ita iha mudansa, iha mudansa ne'ebé kompletu. Ou wainhira ha'u hanesan iha hanoin foun, husi liur ema mós haree. Tanba hanesan ha'u dada Espíritu Santu ninia prezensa. I ha'u hakarak enkoraja kristaun sira. Prepara an ba mudansa. Amen ka lae, irmaun sira? Prepara an ba mudansa. Muda. Muda ita-nia hanoin. Muda ita-nia hahalok. Muda ita-nia jeitu. Muda buat ne'ebé presiza muda. La'ós fasil. Tenke fiar. Tenke brani. Maibé keta haluha katak milagre sei mosu mai. Ha'u lembra uluk ema ida nia tuir ami. I nia ema fumadór la halimar. Ema fuma, fuma, fuma. I ami komesa hanorin, hanorin, hanorin. I nia dook husi ninia família, tanba nia tuir treinamentu ruma. Liu tiha fulan balu nia fila fali ba ninia uma. I oras atu han, alin ne'e bolu ninia pai, ninia mãe, ninia parente sira, alin sira, i nia ko'alia: Pai, mãe, molok atu han, mai ita halo orasaun. Wainhira nia halo ida-ne'e, ema hotu hakfodak. Epá, ema ne'e sai relijiozu. Não. Ha'u lakohi hanorin kristaun sira sai relijiozu. Não. Ha'u lakohi hanorin kristaun sira hanesan hodi sai relijioza. Não. Ha'u hanorin kristaun sira hodi iha ligasaun liután ho Maromak. Hodi wainhira Maromak bolu ita, biin, maun, alin, mai ita halo orasaun, ita la nakdeda ida. Ou mezmu ke ita sente nakdeda, ita sei dehan ha'u bá. Tanba Maromak hamutuk ho ha'u. Ema ne'ebé foti desizaun ba mudansa, milagres akompaña. Amén, irmaun sira? Maromak fó bensaun ba kristaun sira.